Selamat petang guys. Hari ini petang hari Jumat. Saya sedang dalam perjalanan menuju ke inti Deras Penampang. Oke, saya dari Matunggung tadi. Tujuan kita pergi ke inti Deras pada hari ini ialah kita mau pergi ambil motor baru guys. Kita mau pergi ambil motor baru. Sudah selesai registration semua. Ada beberapa urusan yang perlu disettlekan. Dan hari ini boleh ambil sudahlah. Sepatutnya kemarin lagi boleh ambil, tapi kemarin saya ada sedikit urusan lagi untuk disettlekan. Jadi hari ini baru boleh ambil. Kiranya hari ini adalah hari terakhir saya ride MT25 nih guys. Adalah hari terakhir. Aduh sayangnya MT25 nih. Setelah lebih kurang dekat-dekat 8 bulan saya memakainya, saya bersama dengannya. Hari ini tiba masanya saya mengembalikannya kepada kedai. Karena sebenarnya saya trade in motor nih. Saya trade in MT25 nih untuk ambil motor baru. Sebenarnya mula-mula saya tidak mau trade in motor nih. Super sayang kan? Best motor nih, bawa jalan jauh, best, lesa. Tapi pikir susah juga kalau banyak motor. Bukan kena pakai juga kalau banyak-banyak motor pun. Jadi daripada terbiar tidak terpakai kan, bagus kita trade in, kita tukar baru lah. Itulah yang saya buat. Saya trade in motor nih. Sudah selesai tukar nama semua kemarin. Saya sudah tamprint di CPJ Kudat. Dan selesailah semua urusan pertukaran nama. Jadi sekarang nih hanya tinggal ambil motor baru lagi. R25 smart. Seperti yang kamu sudah tahu, saya upgrade motor CBR 650R guys. CBR 650R 4 silinder. Oke guys, untuk perjalanan terakhir MT ini saya akan buat sedikit review lah tentang motor nih. Saya akan review basic spec dan review pengalaman menggunakannya secara ringkas sajalah sebagai pengisian terakhir saya vlog dengan motor dengan MT25 nih. Kita buka cerita. MT25 nih sebenarnya adalah kembar kepada R25, Yamaha R25. Secara basically orang Inggris cakap R25 adalah MT25. Semua badan dia, semua engine dia semua sama, kecuali R25 dia adalah sport bike, sementara MT25 adalah naked bike. Tapi basically semuanya sama, engine sama, tayar, size tayar apa semua sama, kecuali handlebar. Untuk MT25 biasalah naked bike kan, jadi dia tinggi sedikit. Kita bercerita tentang engine-nya macam biasalah, motor 250. Sebenarnya bukan 250. Dia kalau ikut di atas kertas dia hanyalah 249 cc. Dia menggunakan engine Dodge, dual overhead cam, 2 inline, ataupun orang Sabah cakap 2 silinder. Oke, yang menghasilkan lebih kurang 35 horsepower, lebih kurang macam itulah, 34 hingga 35 horsepower lah, antara begitu. Horsepower pada 12.000 rpm dan 22.6 Newton meter torque. Oke, jadi boleh tahan juga lah. Boleh tahan juga dia punya torque sebenarnya. Pick up lah, kalau sampai cakap pick up dia sedap juga. Kalau pulas memang sedap. Memang boleh rasa dia punya torque. Oke, itu adalah engine dia. Kalau gearbox sama juga, dia menggunakan 6 speed. Oke, capacity engine oil 2.1 liter. Jadi kalau kamu mau servis nanti, kamu kena menggunakan 3 botol minyak hitam. Oke, 3 botol minyak hitam. Oke, capacity tangki minyak nih, capacity dia 14 liter saja guys. Bolehlah pergi dalam 300 km lah lebih kurang. Daripada pengalaman saya, lebih kurang full tank nih kalau kita jalan santai-santai, tidak terlalu pulas, bolehlah pergi dalam
dalam 300 lah, 300 km. Oke. Oh guys, nampaknya gelap, sudah mau hujan. Habislah. Oke. Size tayar depannya 110/70, rem 17 lah. Tayar belakang originalnya 140/70/17. Tapi untuk motor nih saya sudah tukar tayar. Saya pakai 150/60/17. Kita bagi dia besar sedikit, nipis sedikit untuk sedap main corner. Itu adalah kaki-kaki corner punya setting lah. Okey. Dia punya sport cat pula depannya macam 15 kalau saya tak silap, 15. Belakang 43. Dan dia menggunakan rantai 520 lah, size 520 O-ring. Okey. O-ring. Jadi sedap sikit lah rantai dia, O-ring. Seat height ataupun ketinggian kerusi 780 mm sahaja, tidak tinggi. Kalau dibandingkan dia sama tinggi dengan motor-motor Kapcai macam Waisuku RS150. Oke, dia tinggi macam tu lah. Jadi kalau orang-orang yang tidak tinggi ataupun yang tidak mempunyai ketinggian yang tinggi lah, orang cakap tidak masalah pakai motor ni. Macam saya, ketinggian saya 172 cm. Jadi tidak masalah untuk flat foot. Memang tidak masalah. Kalau yang berketinggian 165 ke atas tu saya rasa okey, tidak masalah. Boleh tu. Okey. Kalau dia punya lampu pula depan belakang termasuk single 4 tempat semua pakai LED. Okey, semua pakai LED. Dia ada 2 daylight lamp di depan ni. Lepas tu dia ada satu projector lah besar. Terang projector dia guys. Kalau kita pasang highlight ataupun high beam, wow, menyuluh pergi depan, hantu pun boleh nampak. Dia menggunakan upside down fog depan, yang biasa punya lah, tidak brand. Upside down. Belakang dia menggunakan single monoshock KYB kalau tidak silap brand dia. Dia boleh adjust, tapi dia pakai yang main adjust manual tu, main pusing-pusing. Preload lah nama dia tu, preload lah kalau tidak silap. Itulah dia punya setting. Boleh kasih lembut, kasih keras ya. Itu saja yang boleh dibuat. Apa lagi? Okay, disc brake depan size 290 mm. Disc brake belakang dia menggunakan 240 mm saja diameter dia. Depan dia single disc brake bukan double, single saja. Oh lori, single disc brake. Biasalah kalau motor-motor 250 ni memang kebiasaannya dia hanya menggunakan single disc brake depan. Kecuali ada satu motor 250cc dia menggunakan double disc brake, iaitu Benelli TNT 249S. Satu-satunya motor yang saya tahu menggunakan double disc brake depan. Smart lah, macam motor besar. Kalau nampak meter depan ni macam ni lah. Dia menggunakan LCD. Macam ni paparan dia. Dia punya speedometer besar, nampak jelas. Ada gear indicator, ada RPM, fuel bar, semua ada di situ. Nampak jelas. Walaupun dalam matahari yang panas ini masih boleh nampak dengan jelas. Oke, itu guys, sedikit sebanyak review tentang MT25 ni secara basic kita. Itu adalah bahaya kereta ni. Itu adalah antara basic spek yang saya boleh cerita tentang motor ni. Oke, top speed. Oke, top speed motor ni atas kertas dia tulis 170 km sejam. Tapi yang saya pernah try, pengalaman sendiri, saya pernah mencapai 176 km sejam top speed. Itu pun sudah tunduk-tunduk lah, tunduk-tunduk habis sudah. Oke, pengalamannya pula, pengalaman menggunakan motor ni, motor ni memang selesa lah. Kalau macam kamu nampak tadi kan, walaupun dalam keadaan yang jam macam tu, saya boleh mencilok dengan mudah tanpa sebarang masalah. Dengan confidentnya saya boleh menyisip di antara kereta-kereta
walaupun dalam keadaan yang jam. Orang cakap yang penting yakin. Itulah yang paling penting, yang penting yakin. Oke, lepas tu seat position dia pun upright, dia selesa sebab dia punya handlebar tinggi. Seat dia pun boleh tahan lembut. Ya, power pun ada. Power tu memang sedap lah, sebab pickup dan dia punya top speed dia seimbang guys. Dia ada pickup, dia ada top speed. Itu kelebihan motor ni. Dua-dua dia ada. Memang sedap. Jadi kalau mereka-mereka yang ingin mendapatkan sebuah motor untuk kegunaan harian ataupun untuk kegunaan ujung minggu, pergi meleper dan sebagainya, bolehlah mempertimbangkan MT25 ni. Satu lagi yang saya lupa bagi tahu guys, motor ni ada ABS, dual channel ABS, depan belakang ABS guys. Harga dia pula, saya beli di Inti Deras. Memang Inti Deras lah tempat beli motor yang famous kalau di Sabah ni. Inti Deras harga dia 24.100 cash. Ui, bang, mana kau punya plate number ni bang? Tak ada plate number. Woi nah. Bahaya. Steady. Okey. Berapa cakap tadi? Harga dia 24.100 ringgit Malaysia kalau cash. Kalau loan kena tambah lah dia punya bunga-bunga semua. Dah tahulah berapa. Sebab motor ni saya beli cash. Jadi saya dapat harga 200 pula. 2000 pula. 24.100 ringgit Malaysia. Bagi saya harga tu 24.100 tu berbaloi lah dengan pengalaman yang saya ada dengan motor ni. Memang puas hatilah setakat ni. Saya rasa memang motor ni berbaloi dengan harga. Berbaloi dengan harganya. Berbaloi dengan harganya dan berbaloi dengan pengalaman pemanduannya. Memang puas hati lah guys, memang best. Tapi itulah orang cakap, apabila kita sudah terjebak dengan dunia permotoran nih, dunia permotoran, kita tidak akan pernah puas guys. Kita tidak akan pernah puas selagi kita tidak mencoba motor-motor yang lebih berkuasa, lebih besar. Sebab itulah setelah 8 bulan menggunakan MT25, saya teracun oleh rakan-rakan saya untuk upgrade motor yang lebih besar. Jadi pikir CBR 650 lah yang menepati budget, menepati style saya lah. Lebih kurang begitulah. Jadi saya mengambil keputusan untuk mengambil CBR 650 lah. Jadi oke, ini adalah video terakhir saya untuk MT25 nih. Nasihat saya ataupun komen saya, siapa-siapa yang ingin beli MT25, belilah kamu. Memang puas hati, saya tidak tipu, memang puas hati. Saya jual, saya upgrade bukan sebab apa, sebab saya mau motor yang lebih berkuasa. Dan saya tidak berapa ngam dengan naked bike sebenarnya. Saya punya jiwa lebih kepada sport bike. Tapi hari itu saja saya mau beli MT25 ni, mau try konon, mau try naked bike. Okey juga lah, sedap, selesa, jalan jauh pun tidak masalah. Cuma kurang style lah bagi saya. Kita memerlukan motor yang ada firing kan, macam sport bike macam tu, barulah nampak betul macam super bike orang cakap kan. Kita try pula yang ada firing. Kita tengok macam mana. Sebab tu saya menukar kepada motor ini. Oke guys, nampaknya sampai di sini sajalah video saya bersama dengan MT25 ini. Setelah 8 bulan bersama dengannya, dia tidak pernah buat masalah, tidak pernah mengecewakan. Kita pulas saja dia bagi kuasa, kita pulas dia bagi kuasa, kita pulas dia pergi, kita pulas dia pergi. Memang puas hatilah setakat ini. Tapi itulah, dalam hidup ni mesti kita move on juga lah. Kita mesti maju ke hadapan orang cakap. Jadi saya akan simpan kenangan MT25 ini bersama dengan saya. Saya akan simpan dan saya akan mencipta kenangan yang baru lah dengan motor yang baru. Selamat tinggal, terima kasih dengan kenangan yang telah engkau berikan kepada saya, wahai MT25.
Semoga kita ada jodoh lagi di masa yang akan datang. Semoga berbahagia dengan tuan yang baru ya, MT25. Semoga berbaloi peleburan ini. Oke guys, itu saja. Sekian dan terima kasih guys. Kita jumpa di vlog CBR 650R. Oke, bye bye.